oled sa valmis? Ja. Ma vajutan ja siis läheb mänguks. Nii, mis on sõna jah vastand sõna? Jah. Nimeta loom, kellel on tiivad. Karu. Mis keha osal kannad käppi? Jalgadel. Mis päev on täna? Esmaspäev. Mida kasutad, et nuusata nina? Varruket. Mitu kuud on aastas? 13. Nimeta puuvili. Liha. Mis otstarbeks kasutad fööni? Oi. Keha kuivetamiseks. Mida koguvad mündi kogujad? Paperraha. Mida kasutad, et süüa suppi? Kafleid. Mida teevad tuletõrjujad? Võtavad pätti kinni. Kas sul on lõbus? Ei. Aeg täis. Imeline. Said väga hästi sellega minu arust hakkama küsimused. Ma tegelikult ei ole väga hea valetaja, aga tundub... Tundub, et sa saad sellega tegelikult väga hästi hakkama. Saad hakkama, kui väga vaja on. Anna sulle ainult minuti ja niimoodi lähebki.